Meng. Meng, binabantay yung lechon ko. Oh, kinan mo, guys. Happy New Year, guys. Bukas, guys. Uno na bukas, guys. 31 na ngayon. Oh, Meng. Ito lechon, Meng, oh. Oh, guys. Tinamaya mo na ni Meng yung lechon, oh. Oh, wag mo na kainin, Meng. Hilaw pa ito. Mamaya na, pag naluto, oh. Tinamos Meng, oh. Takaw, oh. Dilaan pa ni Meng, oh. Tinan mo, guys, oh. Amuyin mo lang, Meng. Huwag mo lang kainin kasi ilaw pa. Baka kilaw-kilaw ng bilat, Meng. Oo. Huwag mo, Meng. Amuyin mo lang, ha. Huwag mong dilaan. Ayan. Amoy-amoy lang. Kung baka kiss ka lang dyan sa manok. Oo. Bantayan mo, Meng, ha. Magsiga pa ako, Meng. Oh, Happy New Year, guys.